Adapun tanda yang besar-besar disusun oleh para ulama, di antara turunnya Imam Mahdi. Ini sekarang banyak betul yang mengaku-ngaku Mahdi. Sikit-sikit Mahdi. Satu kampung 3 orang Mahdi. Dia baca dalam hadis bahwa Imam Mahdi dibaiat antara makam Ibrahim dengan Ka'bah. Maka dia pergi ke Makkah. Dia bisikkan kepada murid-murid dia, murid-murid, nanti bila saya sedang tawaf, tolong kalian baiat saya. Sebab dalam hadis macam itu. Lalu selepas dia tawaf, murid-murid dia pun membaiat dia. Engkaulah Mahdi. Seorang pula menghidupkan kamera. Mahdi sudah dibaiat. Selepas itu tak lama, polis Saudi Arabia pun datang menangkap. Keluar berita, Mahdi masuk lokap. Apa ni? Kazab, penipu, pembohong. Mahdi Muhammad bin Abdullah. Dia berasal dari zuriat keturunan Rasulullah SAW. Manakala dia dibaiat oleh ulama, dia pun tidak mahu, dia tidak ingin, dia tidak sudi, tapi semuanya ingin mengangkat beliau untuk menjadi pemimpin umat Islam. Cuba tengok, dia tidak ingin, lalu dia menggantikan semua merata keadilan, adalan wa qistan, kama yamla'ul arda jawran. Sebagaimana dunia diisi oleh kejahatan, Al-Mahdi menyebabkan dunia penuh dengan keadilan. Membaca hadis-hadis tentang Al-Mahdi, kita cukup tahu sahaja, titik. Sekarang banyak orang pergi ke sana kemari mencari Mahdi dah lahir atau belum, rumahnya di mana, ayahnya siapa, channel YouTube-nya apa, akun Instagramnya apa. Kita beramal saja di akhir zaman supaya terjaga, terpelihara. Selepas turun Al-Mahdi, turun Dajjal. Selepas turun Dajjal, turun Nabi Isa membunuh Dajjal. Selepas itu dunia baik beberapa saat, lalu dunia diisi dengan kejahatan. Lalu kemudian datanglah Dhobab adalah seperti kabut yang sejuk. Lalu kemudian semua orang yang beriman dimatikan Allah supaya dia tak merasakan huru hara hari kiamat. Selepas itu terbitlah matahari dari arah barat. Selepas itu terjadilah hari kiamat. InsyaAllah kalau iman kita ikhlas, kalau iman kita kerana Allah, kita diselamatkan dari itu. Sebab kita sebelum salam membaca Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat. Diselamatkan dari fitnah hidup dan fitnah mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dulu cuma 5. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Sekarang bertambah satu lagi, wa min syarri fitnatil medsos. Diselamatkan dari media sosial media. Tuh begitu banyak orang percaya kepada macam-macam. Maka banyak orang bertanya, Ustaz Abdul Somad, bolehkah kami belajar dengan ustaz yang ada di YouTube, yang ada di TikTok? Kata saya, syarat yang pertama, dia mesti ada di dunia. Kalau dia tak ada, jangan. Sebab sekarang ada ustaz, suaranya ada, gambarnya ada, tapi orangnya tak ada di dunia. Jadi sebenarnya penuntut pelajar yang ramai datang ini, mereka dah selalu mendengar Ustaz Abdul Somad. Mereka cuma nak yakinkan betul ke Ustaz Somad itu ada di dunia ini. Ada rupa-rupanya ada dia di dunia. Sekarang banyak suaranya ada, tapi sebenarnya dia bukan manusia. Dia adalah robotik. Dia adalah suara yang dirakamkan, direkodkan. Selepas itu dia bersuara menuruti apa yang ada teks. Dia membaca saja. Nanti insyaAllah yang boleh membezakan mana suara Abdul Somad yang original dengan suara Abdul Somad yang bukan Abdul Somad, itu yang tahu hanya orang yang pernah berjumpa, yang pernah ikut mengaji. Manakala diperdengarkan, coba awak dengar ni, ini bukan Ustaz Abdul Somad ni. Sebagaimana ulama dulu tahu ini hadis sahih, ini bukan hadis sahih. Dari mana mereka tahu? Sebab mereka mulazamah, talaqi, belajar kepada ulama. Suatu ketika Imam Ahmad bin Hanbal dengan Imam Yahya bin Ma'in duduk di masjid
di Baghdad, Irak. Dia dengar ada satu orang bagi tazkirah. Saya meriwayatkan hadis dari Imam Ahmad bin Hanbal, saya meriwayatkan hadis dari Imam Yahya bin Ma'in, dari guru saya sampai kepada saya. Siapa yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka setiap huruf itu diciptakan Allah satu burung. Burung itu bertasbih memuji Allah, maka dibalas Allah dengan satu surga. Satu surga itu ada 7.000 bilik. Dalam 7.000 bilik, satu biliknya ada 7.000 tempat tidur, katil. Dalam 7.000 katil, satu katilnya ada 7.000 bidadari. Imam Ahmad bin Hanbal menengok Imam Yahya, Imam Yahya memandang kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Mereka saling bertanya, betul ke awak ada meriwayatkan hadis ni? Tak ada. Dari mana dia datang? Tak tahu. Jadi sebenarnya hoax ni dari dulu dah ada. Lalu kemudian mereka selepas tazkirah mereka panggil, Fulan, iya, tadi awak cakap riwayatkan hadis itu dari siapa? Dari Ahmad bin Hanbal dan Yahya bin Ma'in. Saya Ahmad bin Hanbal, ini Yahya bin Ma'in. Kami tak ada riwayatkan hadis macam tu. Kata dia, guru saya 7.000 orang, semua namanya Yahya bin Ma'in dan Ahmad bin Hanbal. Apa maknanya? Ini peristiwa terjadi 1100 tahun lampau. Sebab Imam Ahmad bin Hanbal meninggal 241. Maknanya sudah 1200 tahun. Sekarang 1445. Lebih 1200 tahun yang lalu. Ini sudah. Apalagi zaman sekarang. Maka banyak sekali. Kata Ustaz Abdul Somad di YouTube, saya tak pernah cakap macam tu. Ini videonya Ustaz, itu bukan saya. Rupanya macam Ustaz, ini bukan saya. Ini robot. Ini semua adalah kepalsuan, kebohongan. Siapa yang boleh membezakan? Orang yang pernah mulazamah dan mengaji. Itulah pentingnya talaqi. Al-isnad minad din. Sanad ini dari agama. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ambil sanad ilmu kamu dari siapa? Ustaz Abdul Somad, saya ini pensyarah Al-Quran, qiraat. Ustaz dari mana? Saya dari Syubra Khimah. Oh, Syubra Khimah, Mesir, Kahira. Saya dulu masa belajar di Kahira, belajar di Al-Azhar. Tapi orang yang hafaz Quran, dia belajar di Ma'had Syubra lil Qiraat. Syarat untuk masuk di Syubra, mesti hafaz Quran 30 juzuk. Selepas itu dia menghafaz qiraat. Ada namanya qiraat Ibnu Katsir, ada nama qiraat Qumbul, ada qiraat Warsh, ada qiraat Hafs. Kita di Melayu baca qiraat Hafs an Asim, tapi di Maghribi baca qiraat Imam Warsh. Di antara bezanya qiraat Hafs ma-nya panjang. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sedangkan qiraat Warsh ma-nya pendek. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Yu'minuna bil ghaib. Qiraat Hafs pakai hamzah. Yu'minuna bil ghaib. Sedangkan qiraat Warsh yu'minuna bil ghaib, tak ada hamzah. Wa yuqimuna as-salah. Qiraat Hafs. Qiraat Warsh wa yuqimuna as-salah. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Satu qiraat walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi bila saya balik ke kampung saya di Riau, Sumatera, saya tak pernah pakai ini dalam sembahyang walau sekalipun. Sebab saya tahu jamaah sibuk, tak sempat belajar qiraat. Bila saya pakai qiraat ini dalam sembahyang, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, lepas sembahyang jamaah akan berbisik, imam kita ni sesat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-shalah. Apa Ustaz Abdul Somad? Kan betul, dah datang salah itu Ustaz Abdul Somad. Artinya kita mesti belajar supaya kita tidak disibukkan dengan isu-isu yang ada di sosial media.